Berita terbaru. Apa? Léak akan diakui oleh Malaysia. Ija. Sebelum léak diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngléak. Dija Malaysia ngakuang léak, cing nengah. Di Bangli, Jo. Bangli. Di Bangli apa orang perempatan? Perempatané, yo. Oh. Adi lebih liu, adi lebih adi. Nah, di Bangli lah serba oh bahasané. Oh, gitu. Oh, di kija ke perempatané, yo. Ngaba sepeda motor, yo. Ngajak I Nyoman, yo. Melali, yo. Ada parade agung, yo. Cepoké besaut. Oke. Oh, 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 oh. Bener di Bangli dampingin rumah sakit jiwa. Adi? 5 menit dia ngomongnya ada, jak nak Bangli buduh langsung. Adi? Ke perempatané, oh. Menék sepeda motor, oh. Ajak I Nyoman, oh. Oh, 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 oh. Jangan balik, Cina. Apa? Cara gumin ciluwung. Ya, negara, negara nelik galak rengas, tegas. Dia ngomong negara, encap laga di pengkola. Celana agak koloha. Galak nyambu di pakaha. Oh, jeng ngangah kena tabiah. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Bantal sumping. Iya, bantal sumping. Bantal sumping. Eh, cia, hai. Ahe, menyalawi. Bantal sumping. Bantal sumping. Ah, usum sih gitu. Kadang nak misi. Iya, nengok cek-cek. Nah, ngigel lah, Manji. Ngigel. Ngigel, ngigel. Bantal sumping. Lele. Joget apa sih? Hai, sia, hai. Hei, hei, ah. Menyalawi. Ternyata cenik-cenik benar. Oh, tapi semangat. Semangat. Cari lu step sih ada. Wayah igel, Ci. Liwat kan, Di. Wih, luar biasa, tepuk tangan untuk Segegong yang sangat luar biasa. Luar biasa. Ih, hebat, ini mah harus Segegong hebat. Keren. Cenik-cenik kalau semangat. Oh, tukang gendir sing malu pengunduk asal raga pesu. Ih, aduh, Cokorda. Aduh. Lén mulai Cokorda né, dén, bedemen matajen deposit. Kija ja depok ya ganong kisa depok éran tiban. Cokorda? Cokorda. Seneng orang gitu lah kakiné. Oh. Apa péco? Péco. Wih. Lén né mari tumén mai kelincak-kelincak ke gumi Getakané. Getakan. Getakan. Getakan di jarané. Klungkung. Klungkung. Oh, hebat. Hebat. Om Swastiastu. Oh, bedik saja nama saya, bau ciri kiap-kiap nih. Sing itu. Inggih. Di samping kiap, misi dingin. Artinya nak Om Swastiastu itu padahal nak penting. Ada bener. Ini mungguh di dalam sastra, Om Swastiastu itu ada artinya. Apa? Om Swastiastu. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hambamu ini menjadi hamba yang lebih baik. Sakadi punika ngiring semeton titiang sareng sami cakupang kara kalih. Sané makta HP genahang dumun HP-né. Sané kari mawa abang telahang malu abané. Buang. Tuh ibu di baju kuning ambil awak ini. Kandén can nyakupang tangan kakéngkén. Nggih, sané makta tas genahang dumun tasé. Sané makta jaja jang malu jajané. Sané makta nasi sampingang malu nasiné. Sané kari ngenyang panak sabatang malu panaké. Sing jeg sabatang. Men. Abin malu. Oh, gitu, abin. Bener. Ngiring cakupang kara kalih, Om Swastiastu. Oh, kan ramé nak masaut diastun kisi-kisi. Sing gitu artiné, Totono. Nggih. Diastun, apa adané, bedik dingeh, Hah? Kuala kayun Ida Danéné lé. Saja ketulus ikhlasannya. Ah, bener. Nini yang ulah panak acara isopo liwat. Ini isopo nih, durinan nih jarwo nih, Mas. Jarwo. Ih. Cuma kena ketarang, Cina. Mungkin. Wih, zaman jani. Dengenah, Ci. Dengenah, ya? Dengenah. Di gumi jarané, di Mertasari. Udang banting anci deh. Mertasari itu di Denpasar. Né Sari Merta. Coba, coba. Sari Merta. Ah, Merta. Di Sari Merta. Oh, lén. Lén nih. Lén. Lén. Caranya Peh mula lén tuh, ibu nih baju ungu tuh, ini kaman ungu tuh mara ya. Apa tuh? Mara liwat jitné makinyukan. Sing gitu cing awak. Sajan sangkal pelaji di bati ngomong dini tumben raga ngigel di gumi Klungkung. Klungkung. Klungkung nih, Bos. Nggih. Prestasi yang sangat luar biasa. Luar biasa. Tugasnya lomba bareng PKB Klungkung juara 3, tepuk tangan. Bos keras, jangan aju. Wéh, itu birak. Nggak mau Bangli. Engkén. Dong ngédéngang, ni lacuré dong apa sédéngang dini. Adi, ni dini nak gumi tenget. Lo bungut ke knockdown, di Denpasar sing apa bungut ke knockdown, to, no. Ada layang-layang, cang layang-layang, cang ke knockdown, to bungut deh ke knockdown, no. Oh, layang-layang ke knockdown. Ah. Layang-layangan Cina ni ngelilit helikopter tuh. Apa? Ani ngelilit helikopter tuh. Itu helikopter. Tuh, ini cara capung makeber tuh. Helikopter kita deh, helikopter. Cang di Bangli sing ada orang apa? Helikopter. Sing ada. Man? Helikopter. Nah, dua-dua di Bangli nak gitu. Ada helikopter, ada helikopter gitu. Sing ada orang apa? Heli, heli. Heli. Kopter. Heli. Kopter. Kopter. Ah. Helikopter. Singkat, ci, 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 aduh. Katrok ci, nak gudé, be gumin ci. Engkén. Gumin ci. Gumi nongcrek kéné, be. Helikopter sing nawang. Ni orang ci gumi nongcrek. Wah, bah, ni lemu sing nawang flora dan fauna ni. Di Bangli sing ada nongcrek. Man, crek nong. Ija ada unok. Dingoang munyiné. Engkén. Cret nong, cret nong, cret nong, cret nong. Kan mau kecret malu, baru mau kelenong. Sing, lengeh. né lewat ya. Nongcrét, nongcrét, nongcrét. Nah, nongné malu. Malu makecrét. Oh. Ci jeg to perkarangin ci nongcrét. Men saja ya, ci. Ci tu, sing ulian helikopter layang itu. Men? Men cara adan helikopter, jani kan viral tono, ada helikopter terjatuh. Oh. Gara-gara tali layangan. Helikopter terjatuh gara-gara tali layangan. Tuh, bes lebihan knockdown idup ciné. Sing gitu. Men? Gén toton, Bu, kéné matakon keponakan cangé. "Om, Om, kenapa itu helikopternya jatuh ya? Kena tali layangan. Nanti kamu hati-hati ya kalau main layangan tuh, kasihan itu. Jatuh semuanya pesawat-pesawatannya," gitu. Pesawat-pesawatannya. Misi spasi bungut ci. Men kéngkén cang jelasin anak cenik tuh. Ya, apa artinya? Nya pelih yang menyampaikan. Aja. Ada menjelaskan kepada orang kecil tuh kéngkén raga mendidiknya gitulah akan menjadinya gitu. Karena anak kecil itu bagaikan kertas putih. Tergantung kita sebagai orang tua mencoretinya dengan tinta positif apa tinta negatif. Beneh, angkala uling jani totono liu jani nak ngedang layang apa adané? Menék layangan tuh sing pelih sebenarnya. Oh, sing pelih. Sing pelih. Tapi pada tempatnya. Pada tempatnya. Sing dadi ngendah. Sing dadi ngendah. Bener. Iraga harus bener mendidik anak-anak. Oh. Karena yang paling penting, iraga tuh mendidik anak-anak berkesenian. Berkesenian. Iya, contoh. Tari pendek sudah diakui oleh Malaysia. Pang sing ibu akui ke Malaysia, mara anak-anak belajar nari pendek. Salah. Salah. Sebelum diakui oleh Malaysia, marilah kita belajar menarikan tari pendek. Legong Keraton akan diakui oleh Malaysia. Ayo. Sebelum Legong Keraton diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami belajar ngigel Legong Keraton. Berita terbaru. Apa? Léak akan diakui oleh Malaysia. Iya. Sebelum léak diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami belajar ngléak. Dija Malaysia ngakuang léak, cing ngaé kan? Waduh, nih ngléak di Malaysia. Iya. Nyén ngléak pertama di Malaysia? Nyén? Dadongné Upin dan Ipin. Tadi kira orang sih. Yo tepuk ngeréh ini di sétra Malaysia. Wis dawang ci. Sangkal ci dong aju mang gumi ci uli jo. Cang. Hah? Denpasar. Gumi lacur. Eh, ijo raci gumi lacur yén cang tuh gumi cang. Ya, aduh, cang lekat di kota, bro. Ki nggak tahu apa. Eh, bungut ci. Cang baru lah tuh. Apa adané? Mall-mall né baru tuh. Hah? Mall. Mall apa? Mall né mau belanja-belanja tuh. Mall apa? Né, apa dan? Oh, Lipi World. Tuh, gitu. Ci ngomongan gén mau pelih Lipi World. Men? Sing Lipi World adané. Apa? Living. Kelis kan ini. Ini gini sih kerja sama nih. Busan sing kanti ulung jadi nyajang ulung nih. Cok jengem tajam tajam lagi dua cok. Merah tuh. Eh. Mula ternyata gini nih. Apa? Tenget gumi dini sih. Dija Bali orang sing tenget. Sing nawang gumi getakan lu gumi tenget. Gumi tenget dirén. Wah. Cecirené apa? Maruk busan, oh, ada watangan kal memargi hujan. Hujan. Begitu suud watangané, suud. Apa artinya itu? Apa? Nak ngelukat bangké. Aja kepala nutur. Nyiriang gumi tenget. Apa? 17 tahun cang dadi pragina. Nggih. Dini ké gigin cang keles. Karpet ké nasanku. Umah lagi malu ci jorok ci nepi. Sing kéngkén. Kén orang ci jorok. Tuh. Baru ulung ke tanah jorok. Oh. Tanah itu bagaikan ibu pertiwi, langit itu bagaikan bapa akasa. Ketika bapa akasa dan ibu pertiwi, mari kanang, iya. Pedang lemah bang ini. Sedang apa? Sangkal ci sombong, awak gumi lacur di Denpasar, gumi sing lapo. Wéh, emang genep cang lah, wéh, léak barak. Apa? Tuh, tuh, pada tukar cang tuh, tuh. Wih, misi lampion. Ngidang ngopi, apa ci sing nawang? Tukar. Hah? Misi lampion. Hah? Ngidang ngopi. Hah? Keren. Keren. Tukar apa adané? Tukar Badung. Jadi gede. Tukar ki ci ngidih ke Badung. Tukad-tukad Bangli. Peken ada madan Pasar Kidul Bangli. Cing lah peken. Iya. Peken apa? Peken kan Badung. Tukad ngidih ke Badung, peken ngidih ke Badung tuh orang baji sugih. Yén cang di Bangli lén seken-seken sugih. Apa sugih? Bah, Bangli ngelah di madan gunung, Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Ci Denpasar ngelah gunung. Ngelah. Gunung apa? Nang Gunung Batur ngelah. Nung Sabutan gunung. Baca langit, ci gedé, ci. Gunung Seputan ada jalan. Jalan Gunung Seputan. Gunung Sabutan, Gunung Agung, Gunung Krakatau. Gunung Krakatau, Krakatau gitu nih. Apa? Eh, konyang jalan, Rek. Jalan Gunung Agung, jalan Gunung Seputan, jalan Gunung Krakatau. Yén gunung cang di Bangli itu gunung asli, gunung né ngidang meledak. Ah, ini lo mau Bangli sing nawang apa? Gunung cang itu kena meledak. Ijo. Ih, uli Gunung Saputan tuh meneng kangin ci, yén sing nawang tuh. Trek tembus di suwung. Suwung kena toton meledak. Apa? TPA cangé. Tuh TPA ci kebakaran sing meledak. Man? Kebakaran. Tuh baru besik cang lah gunung. Di samping Gunung Batur diakui oleh UNESCO ada keindahan Bumi Bangli yang namanya Danau Batur, danau yang paling indah. Ci ngelah danu. Ih, ngelah. Danu apa? Oh, danau tempe. Bagus. Ini orang danau tempe. Aduh. Pasti sai cok kamu. Nih, wah. Sai orang danau tempe pasti sai kamu. Danau tempe itu sing danu. Mat. Dan Ki, né mara sing lemo Bangli sing nawang apa? Eh, Bangli melali pok kemu. Inggih. Danau tempe seperti namanya. Inggih. Danau yang linggahnya demen tempe. Cing, ci danau apa linggah demen tempe, ci ngai-ngai, ki. Wi, kasih tahu dia, Wi. Nggak pernah dia ke sana. Ci ngai-ngai, ki lah danau ni mesti yé. Ih, mé yé, to lengah. Eh, ada. Danau tempe cang to. Hah? Mé yé. Mé yé apa? Ci, misi yé. Misi? Cang misi yé. Kalau bedi-bedi. Danau apa mé yé bedi-bedi? Ada ni mara sing nawang apa? Danau cang, mani melali ci ke danau tempe, kamu ada dagang lalapan. Bu, beli tempe tahunya gitu. Yén kal ngoreng tuh encebang malu di basan-basan itu mara goreng set. Sebelum encebang tuh misi yé bedi-bedi. Oh. Ci otak ci jauh ci. Cang bojoh otak cang. Angkal ci jeg ngai-ngai di depan itu dané kéné ci sing dadi jorok. Yang penting ci sing lah. Ané asli, gunung ci sing lah ané asli, danu ci sing lah ané asli. Lacur. Jaja uli katos, Bangli né bos. Wis sombong né. Ci apa ngelah? Eh, ci dah sombong, biar ci ngelah gunung, biar ci ngelah danau. Seken? Cang takon ya, ci. Apa? Ci ngelah uli Bangli ci. Oh. Lah ci, pasih. Oh, petang bungut ci. Petang. Apa? Pasih. Iya. Apa iya, iya? Iya. Apa? Pasih. Iya. Cing. Cing lah. Ngelah. Apa? Apa cang lah? Pasih apa? Semawang. Bin. Sanur. Bin. Oh, Padang Galak. Bin. Oh, Matahari Terbit. Bin. Lebih. Lebih tuh Gianyar ngelah. Eh, lengan ni mara sing nawang apa? Inggih. Gianyar pun lebih lah, pasih nyén dadi ngakuin. Oh, berarti cang lah pasih. Iya, pasih. Pasih lebih. Ya, udah ci bareng ngakuin nak cang lah tuh. Aduh, ci. Ya, iya, cang malu ngakuin, udah ci bareng ngakuin. Nggih. Cing lah. Oh, ngelah ni Klungkung ngelah, uli Jembrana ngelah pasih. Begitu Buleleng lah pasih, Tabanan, oh, Denpasar, Karangasem, Klungkung, Bangli, Gianyar, oh, kejang lah pasih, ci sing lah pasih. Bangli orang cing lah, si kéngkén. Cang lah. Cang kiap. Iya, ci kiap, ci. Ci, udah lah pasih. Bola. Udah. Ba. Desi. Ngidih lemo Bangli né. Eh, gumi Nongcrét ci gén urus. Tuh, oh, ci kéto, ci. Eh, kéngkén sing kéto, ci, berkesenian kok deh. Uli berkesenian bu kalah, ci. Adi? Uli Klungkung, Klungkung. Eh, yang alih sebenarnya Klungkung adalah juara barong tahun ini. Adi kéto? Man, penampilan Klungkung tuh terbersih bagi cang tuh. Oh, terbersih. Oh. Adi kéto? Ih, Denpasar kan nu ada pelih. Nu ada pelih? Oh. Tukang papan cang paling alisong macelep. Bener. Bangli bisa ada pelih. Apa? Iko seneng Google Map. Oh, nge-L. Contoh. Contoh, orang balé banjar, lénjar. Balé kulkul? Lékul. Balé daja? Léja. Énggal. Yén olahraga sepak bola, sekbol ada. Adi? Men sepak bola, bisa balé kulkul. Balé kulkul? Lékul. Balé daja? Léja. Balé banjar? Lénjar, gitu ya. Sepak bola? Sekbol. Eh, kijo, kijo. Main olahraga, olahraga apa? Sekbol. Buung olahraga, men calonarang ada. Adi? Sekbol isi ya. Ya orang hujan, uj, uj. Men singkat yo. Hujan, uj. Hujan bales, ujbal. Ya, ada hujan bales ini. Ujbal, ujbal. Dudbat, dudbat. Apa dudbat? Duduk baju. Ada cara jelema India dia aja. Ini. Ujbal, ujbal. Dudbat, dudbat. Oh, paling bagus yén bahasa. Yén orang perempatan apa? Pempat. Oh, amah munyi ditu. Wis singkat ditu ternyata. Pempat. Singkat negara apa singkat-singkat jate? Denpasar singkat-singkat. Adi? Men perempatan di negara. Di Bangli jo. Bangli. Di Bangli apa orang perempatan? Perempatan yo. Oh. Adi lebih liu adi lebih adi. Nah, di Bangli lah serba oh bahasane. Oh gitu. Oh, di kijo ke perempatan yo. Ngaba sepeda motor yo. Ngajak I Nyoman yo. Melali yo. Ada parade agung yo. Cepok ke besaut. Oke. Oh, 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 oh. Bener di Bangli dampingin rumah sakit jiwa. Adi? 5 menit dia ngomongnya ada, jangan Bangli buduk langsung. Adi? Ke perempatane, oh. Menek sepeda motor, oh. Ajak I Nyoman, oh. Oh, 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 oh. Ini paling, Ci. Ini paling lengkap. Perempatane, oh. Oh. Yang si awak perempata. Perempata. Nungka A, B, bedet. Ini paling sama nungka. Apa bisa? Pempat. Pempat. Terus. Cara tuké len-lenan. Sing, yén si awak tuké jepes celana tuh. Apa celana? Sing nawang celana. Sing celana. Eh, ini dadi egega, ini dadi ubetah celana. Apa egega? Sing nawang egega. Ih, eh, nih. Mah kudu kerauh. Hah. Sing ulung. Kia beli. Eh, lamun kia bobo. Anak ditu megabura. Apa megabura? Meraraan ditu budén. Memerarakan. Sing bisa orang merarakan. Bener. Contoh. Eh, sekan beli kéné sedang balik. Kadén apa pesu rangda. Berangda. Apa egega? Sing nawang egega. Sing. Sing ada nak nawang egega. Eh, nih, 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 nih. Egega. Oh, buka. Tuh, celana tuh nih tadi egega, kriot. Ajak ubetah. Oh, pintu. Sing bisa ngora pintu. Menduk. Contoh. Nah, negara celana. Coba kéto yo, pempak. Kan ada tuké, sedang memunyi. Kodok-kodok tuh, om. Kéto bebungut atas celana. Pempak yang orang metabrak. Metabrak. Oh. Adi bisa metabrak. Yén nak metabrak di Denpasar berarti wareg langsung basang. Adi itu? Men metabrak, metabrak telur, metabrak terang bulan. Coba tabrak ada lengah. Bu berubah dong. Sing muluk itu. Berarti yén ada nak metabrak, di perempatan Jalan Gatot Subroto, hah? Yo kéné pasti ngomong. Iya. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Tek uli dija yo metabrak, tek uli sekbol. Adi bisa suud sekbol. Karena yo sing nepukin jalan nak ujbal. Oh, yo kal dudbat. Apa dudbat? Duduk baju. Yo sing ngerti. Yo sing ngerti. Denpasar KW nih. Ah, makanya dong walek nak negara. Cara arti negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Aduh. Lén suba ngamah-ngamah munyi, lén suba sing bisa mengeja. Eh, negara. Ga maluna. Yén ro maluna, nerega yo dada. Aduh, apa takon jajai lah, dah. Eh, nah, uli ijo iban. Awak uli nerega. Melengah. Cang, cang éja, cang éja, cang éja. Ah, saya pun éja. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galah. Re. Rengas. Negara. Nelik galah rengas. Pantes jeneng ci jar Barongsai. Barongsai cara bagus di Bangli. Di Bangli mula luung. Bangli. Bang. Barak. Li. Tadi gedé. Konden awak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Merah. Li. Lia. Lia barak. Ah, lia barak. Padahal lia ungu yo. Awak lia barak. Ci baru lia barak. Ini lia badeng berarti. Mari kita bersatu lia badeng, lia barak, lia ungu. Weh. Akan bermain sebol. Sida cang balik, sida. Apa? Eh, cara gumin ci luung. Ya, negara, negara, nelik galah rengas, tegas. Dia ngomong negara, encap raga di pengkola. Celana agak koloha. Galah nyambu di pakaha. Oh, jeng ngangah kena tabia. Tabia biasa sing tabia. Oh, makanya nak gitu. Negara tuh tegas. Jadi pemimpin cocok. Yang di Bangli ada mesti pajak munyi negara. Munyi jo. Wah, yang di Bangli uli kaja ke kelod beda bahasa. Bu? Contoh, ada mesti pajak munyi negara kan A sih. A. Pecah pelaga di pengkola. Malah nyambu di pageha. Benar. Itu kan A. A. Yang di Bangli ada mirip A akhirannya. Di jero. Di Kintamani. Contoh. Songan. Oh. Aduh, kéné baé raga hidup di gunungan ini ngarah bisa mupu apa? Kangguang bak ini ada di gunungan ini, Ru, ada bakul ada, bawang ada, tapi ya Maradona. Munyi bahasa planet apa jelema tuh? Ini bahasa planet jelema ini. Bahasa jelema. Coba, aduh. Kéné baé raga hidup di gunung tuh ada bisa mupu apa? Ah, apa? Apa tuh nih muani berarti? Tadi? Iya nih lo emek. Sing. Apa sing, sing dah mupu apa? Kangguang bak ini ada di gunungan ini. Kul ada, jir ada, bawang ada, tapi ya Maradona gitu. Kul ada. Kul, kul, kukul, nih. Kul, kul. Sing, kul tuh sayur, sayur yang kecap saya itu kul. Oh, kul. Ah. Kul. Bungut si kul. Yang cang ke Denpasar, kul tuh dingin. Aduh, kul. Yang di negara kul tuh. Kul biasa. Ada ngomong aja jukut. Ah, ada, ada, ada. Patuh. Patuh. Jir, apa? Jir. Do, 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 do. Jir. Oh. Jir, gong, gong. Jir ada, tong ada, gangsa ada, kendang ada, semua ada. Sing. Hah? Jir tuh bini kuramban itu jir. Oh, jaé. Nah. Jir. Buin yang ngetah jelek tuh. Men tabia main sepak bola. Tadi ya? Main sepol tabia. Ijo ada tabia main sepak bola, sing ngai-ngai kan. Men iya bisa ngora tabia Maradona gitu. Ada ya? Maradona oper ke Messi, Messi ke Ronaldo, Ronaldo gula. Sing, tabia Maradona sing ada buah tabia Maradona. Apa tuh? Tabia sing ada buah tabia Maradona. Oh, tabia Maradona. Ah, itu ngomong. Coba ya. Makanya tuh saling walek, cara nak paling bagus uli Bangli, cara nak paling bagus uli Denpasar. Eh, tapi sing gitu, né jani, raga dé dong, apa adané menjelekkan satu sama lain. Ah. Apa tuh tujuan raga bersatu dini tau? Inggih. Né apa adané kalau ngelestarian né madan seni budaya. Benar. Ci uli Jembrana, ci uli Bangli, cang uli Denpasar, saling mempunyai kelebihan dan kekurangan. Bersatu dini di Klungkung. Lo apa? Ini generasi raga yang sing raga ngelestarian seni budaya nyén biin. Nah. Oh, benar. Hanya dua waga-waga. Apa? Waga-waga. Apa waga-waga? Misi orang barong, negara sing ngirim. Barong negara itu penampilan terbersih di PKB tahun 2024. Tadi gitu? Tanpa kesalahan apapun. Adi bisa? Sing ngirim tuh. Kan bersih. Benar. Aman. Sing gitu ya, marah. Oh, sing. Kata nak gitu. Apa sih ngirim barong Jembrana? Eh, oh, Kang Wang. Yang penting boleh ganjur. Buju, buju. Apa? Buju. Oh, ci ngirim boleh ganjur? Ngirim. Ci? Ngirim ci udah sembarang. Iya. Karena Mau ci. Sama siapa sing ngirim? Kenapa? Apa judul beli ganjur ya? Raja Buduh. Oh, pejuang udah Bangli kan cara ngirim. Ci udah juang, ci udah ya. Kéné kan kuangan anak buduh lah. Kejemah ke negara gedé. Yu milu nuduk gitu. Begitu buduh tuh, barong apa? Buduh angkel sing ngirim. Barong. Barong. Oh, barong ci tuh. Buduh. Oh, iya lah nyambut tahun lalu ané keseleo tuh. Bangli. Ini orang nih. Ini keseleo kéné tuh. Tuh barong awak anggon kati jani sing ilang-ilang keseleo. Oh, sing ilang mut batis barong. Begitu? Sing ilang. Tuh, ci ujan barong iyo silih gaé nih banci barong eh. Ih, ngilih barong kemung. Yuk. Ngawak-ngawakin jadi. Iya. Jangan naik barong tuh. Men budin tuh barong awak cila di keseleo. Cici orang lah barong. Oh, tahu. Naik kan. Eh, jani gumi gerungkung. Ulian barong. Kemarin sing nawang udah bedak. Awak sing nawang. Lemah nih. Tuh, Bu. Tapi nama ketakonin sisio sing ada nih masuk. Mang dispeng. Sisioné busa. Ada ini anak-anak tuh, mana sing masuk ke sing kelas kuda kelas 6. Ada sing masuk, oh lain ke Bu Guru. Kayak tiang magadang Bu, kayak sing masuk. Halo gitu di Klungkung. Mana awak alat anak di Klungkung kasuan. Tiap hari tunda magadang. Ke sing masuk-masuk. Aduh, alu anjing. Nah, magadang tuh ada fungsiné. Jani nyejer Ida Betara tedun napak pertiwi, kenapa alit-alit orang ngebalih. Pang bisa alit-alité nerusang berpidan sebagai regenerasi tonggak estafet kesenian. Iya, tuh, Bu. Sing ngai-ngai kan. Jani wak gumi gerubuk. Oh. Makejang nyamut lah mati. Cang sing ngerti apa penyebabné. Tuh, Bu. Nih jani, yén suba kéné gumi, Hah? Iraga dadi rakyat kecil sing ngidang, sing iraga kal maragatang masalah. Man kayak tangkil jani ke Karang Kepatihan. Hah? Ditu iraga masadu, kok kéné gumi. Ini alih. Gusti Patih. Oh, Gusti Patih. Hah? Gusti Patih alih. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti. Gusti. Tak. Patih. Patih. Oh. Gusti Patih. Gusti Patih. Nah, si enak iban dia nangkilin. Nyana awang benyah nyana. Memang. Amitang lugra Gusti Patih. Awak uli neraga. Ya.